No nii, tere. Sain sebapoisid valmis. Aga ma ei oska tegelikult noodist mängida, mis ma siis teen. Siis ei ole midagi keerulist. Täna õpime seda, kuidas muusikariistu lisada, eemaldada, muuta. Praegu mul on ainult üks nii-öelda instrument ja see on mul siis kitarrinoodis. Ja liigun siin üleval, kus mul olid alguses paletid. Siis võtan muusikariistad ja sinna on klassikaline kitar. Vajutan selle väikse noolekese peale. Nüüd ta näitab, milline see sul on. Sa saad selle kohe muuta. Vajutan siia hammast ratta peale. Siin näitab standard, vajutan peale. Ja sa saad selle taabiks muuta. Aga mina seda praegu teha ei taha. Ma tahan tagasi. Mina tahan teha hoopis seda, et create a linked staff. Ehk siis vajutan peale ja ta teeb mulle identse rea siia alla. Ja võt, nüüd sellele lingitud staffile vajutan peale ja selle muudan nüüd tab uuekeelne. Mida ma nüüd jälgima pean? See, et need sõrmenumbrid, mis ma siia üles panin, nad tulevad siia tabis ja kõrvale ja nad segavad. Ei ole eriti hea lugeda. Hakkad vaatama, et see on ka nagu nood. Õnneks saad sellest vajutad peale ja tirita eest ära. Näiteks siia, et saad ikkagi sõrmestust siia jätta. Mõnikord on hea, kui on taabis ka sõrmed peal. Ei pea nagu mõistatama. Tõstan üksi ära ja ongi mul taab ka all. Väga kena. Kui sa aga ei soovi teha täpselt sama ja taabi, vaid soovid hoopis teist häält teha. Tahad mitme häälset teha, aga sa ei ole alg seadistustest pannud kahte häält siis. Mis sa siis teed? Praegu ma siis selle lingitud ja selle kustutan ära, vaid panen need lisa. Ja siit ma saan võtta näiteks, mis ma võiks võtta. Ja otsustasin hoopis, et ma tahaks kitarriga saata seda sama lugu. Ja nüüd võtan siit klassikaline kitar ja selle, ma lisan ära praegu, hops. Ja nüüd hakkan jälle kirjutama, teeme näiteks, tema ta mängib akkoorde. Praegu on siin G-duuri akkoord, eks ole. Just, jään selle kõrvale. Kui sa tahad täpselt sama asja, mis sul selles taktis on, järgmise takti, siis sa võid vajutada R tähte. Siis ta kopeerib selle järgmise takti. Variant on ka midagi see, et ma selekteerin selle takti, vajutan Ctrl-C või siis parem graf ja copy. Ja siis vajutan... Või, mis vasti? Nii see käibki. Neid, ma ei pea siia jätma, võin nüüd teid ära kustutada ka. Aga siis on niimoodi. Lihtne programm. Järjest katsetad, järjest proovid. Kui on küsimusi, siis tavaliselt on vastused lihtsalt leitavad. Ja head katsetamist. Tšau!